Mani n bibigi o n diya n diya sɔŋ maa n sa bi kaai tiŋ maa n yɛli deeba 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 zaŋ niŋ na kaman kpɛma wai hey wai ni tum tuma ŋɔ maa namba ŋɔ maa namba bɔ n-bala 3660 moto bee loori namba bala to ti nyɛ loori namba o bi ŋmɛ o mi lahi nyɛ moto namba ayi taɣitaɣi Ya ŋɔ zaa mi ka kukɔɣu nyuli maa a yuli n-nyɛli. Ɛɛ n ŋɔya. Di zuɣu yi ti tali maa bia yo kariti yɛla a mi yɛli kukɔɣu. Di ka yɛtɔɣ shɛli bua n-yi nyɔhim o paɣa duli ka kpuɣi noli duhi zuɣusaa ka nyili o nyina ni o gba na yihirila o zuɣusaa lama ŋɔ. A ni boli li maa, a bi nya din niŋ timsim ka a paɣa tib o noli. A nya a mɔhi mila tab yuya ka booni tab daŋɔ daŋgo maa fa wuu. A ni boli yu shɛli ŋɔ maa, pa kpaŋ ba. Laayirila ŋun ka suɣu ʒim ti fiɛŋ yiŋgo Kelo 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 chɛ ka daa duri o la. Nabula nya kelo nabula nya yawa nanim zaa paɣaba alala ka bɛ mala naa ni mali paɣa tiŋa kelo daa duri o la a mali a noli. Ai ai nyarinya. Eh. Emima. Bangula. Wa ya ta boya. Ma nye nye. Big. Eh. Taniya. Ya nɛma. Ai, tam je ju ta man kanya man man kon ko ju ke tan kanya tu. A ana ma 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 ai na ma. A tan kan kanya. Ma mi na na ta ma na ta. Nyari ma nyari nya. Mo mo ga ma ne ma na ko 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 na. Mo mo mi ma ni mo ma mo ni ko lo. Ami ko na ko ni. Nyari nya amang ni ma ni nye do. Ama ya nyo. Ma nga mo ni nyang do ngam. Anya ni. Ko ya ma ko ma. Ko gum de no ko mu nya ba ta ba ta. Nyi bo bo ya. O ma nga bo na. A che ni ma ni a ni ma ta ta no ni ya. I che ku. Ŋun zaŋ a na ŋɔ ŋuni n-nyɛ yinya. A bi wum o ni vola ni pa kpaŋ ma bɛ o. O din ka shɛli. Ɛɛ a pa kpaŋ ma. So, ŋuna pa kpaŋ ma a maraaba. Ee pa kpaŋ ba. N niŋdi pa kpaŋ ma maraaba. To. Ee to Naawuni ni tahi o na yaa. O ŋun paana mi ŋɔ a gba yaa. Ɛɛ don ti ni yɛlli ka a yɛri ŋɔ maa yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ka yɛn yɛli dundɔŋ ŋɔ ka a kpuɣirili kaman dundɔŋ ŋɔ maa ti pirigilimi di lara domi o yɛli a ku tooi dɔɣi ma bihi ata ni bi chɛribila. A bi lihiri o ka nyini ni yɛya ninvuɣ chaɣila daadam chaɣila kutaali naa ni ŋun bo ŋuna kutaali. Na, n gumla kpalingi maa. Paɣa. Oh, Sharifa ka ŋuni m-bɔŋɔ? Mister Bawa m-bɔŋɔ. Yi ni kuli bi dɔɣiri ŋɔ maa, di bi tɛhiri o. Paɣa bɔbu yɛla n-tɛhiri o. A na mi ŋma ʒili, daa a dihi taba ni a yɛn yɛli ti yɛtɔɣ shɛli ʒiri ka di ni. Eh? Yɛlimaŋli n na mi ŋma ʒiri, amaa zuŋɔ ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ʒiri ka di ni. Ku fa moto maa o noori a ku palimina n-ti kpahi yaɣi bɔɣili ka ka di booi joint ka di ŋahigi. A yi lahi shiri ni gbubi yɛtɔɣ shɛli ka a kul kpe m-be di ni kirikiri shɛm maa, m bo ni a daŋ yihila a nuu yɛtɔɣa maa ni. Di yi pa lala, a ni nya n sabila. Ka wuntaŋ maa bindirigu ka yɛn duɣi zali. A ʒiya yɛn duɣi bindir shɛli ni chɛla. Bɛ chɛ ma, bɛ ti ni tɛhimila sarati bɛ mali. Wuli nam. Nyin ŋɔya bala ka a ti bɔhiri ma ŋ-ŋɔ bɔhigu. Wayai! Ma ni yɛli a ma ni yɛli a yɛtɔɣ shɛli ti ma ti yili ŋɔ, a ni kahi nɛma yi ti. Hakim mani. Oi! O zaa bi nya sabigi timtim shɛm. Nyama wuntaŋ yi ti kul lura, amaa yi lan lihira, m bi lihiri gbaai. Samira, ti deegi a pipi. Biɛɣuni maligu maana yɛbila maligu zuɣu. Biɛɣuni ti bɛ ŋɔ. Alahachi amiliya maa nyaaŋa yɛtɔɣ shɛli niŋla a yiŋ maa ni. N yɛlila amiliya maa nyaaŋa yɛtɔɣ shɛli niŋla a yiŋ maa ni. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alahachi a ni bɔ. N ku ango maa. N ku o. Lala ka di yi ya san yɛri ma. Ooi! Alahachi! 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 Alo! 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 No no ka lahi nyɛli ka lahi nyɛli no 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 di pala bin ku a bia maa din bahila yoli no no di ku tooi bahi yoli. Bini ŋɔ ni niŋ di zuŋɔ daba la m-bala maa ka yi niŋ polinsi ka yi be biɛhigu puuni. Naawuni zuɣu naɣila nyɛya ti ni niŋ ŋɔ m-bɔr o shee shɛm. M mini m boys maa ti bɔr o shee pam voli ni n-kani ka ti bi bo o shee. Hal tiŋkpani ʒiya saha shɛli maa tiŋgbani zilisiya gba di ni tooi niŋ ka o lahi ka tiŋgbani ŋɔ ni. Because voli n-kani ka ti bi bo o shee yuŋ wuntaŋ ni saha kam zaa m mini nachimba maa ti bɔri o shee. Tɔ n ni mali shɛli ni n zaŋ ti a. Di yi niŋ ka yi ku tooi bo n zo maa shee, to amaa man maŋmaŋa ni yi m-bo n zo maa shee m-baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Please, Baba, calm down, calm down. Ka yi dii yina m-bo o shee, ka pa lala, yi bi yina. Man maŋmaŋa yi mi ka m mali bidib kpɛma ka ti ni tooi yi m-bo n zo maa shee. A mi mi ni ti yi gbaag o, din ku niŋ ka o niŋ shɛli maa, lala ka ti gba zaa yɛn niŋ. No, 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 dimbɔŋɔ nim pa bibiɛhi yɛtɔɣa, eh? A zaŋ a zaŋ zaŋ ti bibiɛhi ni bibiɛhi bo o shee, doŋna a gba a gba lan chaŋmi against the law, a baŋ ni yɛli shɛli maa, zaligu ni lan tooi di a gba. Din chaŋ police unit beni maa, so di soli kani ni a gba bo bibiɛhi ni bi bo o shee. No no bibiɛhi ŋɔ ti maŋ ŋɔ ti bi mi ba ti niŋ pirinsi bibiɛhi ka tin ban fiila puuni. Ok ka yi dii niŋ nimmohi m bo gbaabu ka pali la ni yɛli shɛli maa di ni yɛn niŋ. Ya ŋɔ yaa n yɛra mi tɔɣa shɛli ya ya ka di nyi yaa yi guura amaa ku tooi gu ka che o shili shia eh ka di nyi yaa yi guuri ka bo ku tooi gu ka che o shili shia maa mi ka di nyi yaa ŋmanila niri mini o shili shia o ku guura n doli o mi o. Akash, wula ka a suhuri ata ka n ŋme n zo maa marafa maa? M mi naa bi nyaɣi n-ti a Amisha a suhu ku paligi. Ŋuni mi Amisha. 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 Ka ku yina nti ti ku chɛ duu maa bahi ka kana nti ku ʒi n-kuhira. Lala maa din tooi labisi a ni kpalim dunia yaɣa ŋɔ. A ni o ni niŋ binshɛɣu maa, Naawuni zuɣu, Naawuni ni yooi samli. Naawuni ni yooi samli. Di ka di ni niŋ shɛm, bɛ ni gbaag o. Bɛ ni gbaag o. Bɛ mi ni gbaag o, bɛ ni darig o tibili. Di zuɣu di kuhira, di kuhira n-je lala. Sergeant. Sir. A yɛn zo maa Karim yi yaa. Ti bi niŋ nimmohi m-bo zoma shee gbaagu tuuli ni saɣim pam. Yes sir. Ka niriba tooi yɛ ti chɔɣinsi. Masa bela kpe ŋɔ ka bɛ kana ti wuhi ti o ni kpalim beri shikuru maa bee? Yes sir. A diba ayi ka bɛ sa wuhi ti o ni kpalim beri shikuru maa. Arrange bilim bihi maa. Arrange them ka yi chaŋ ti surround yili maa ka bo o shee n-gbaag o. Yes sir. Zuŋɔ ku mali chana n-tam assignment maa. Look for the guy every day, every time, everywhere. Yes sir. Abuja. Yes sir. Nyamiya guy maa ka ti tooi o nuu ni n-yi vi ŋɔ maa ni. O ni ku so maa ka ti chu o maa mi ka ti bo o shee je maa. Community maa so yi ti yiɣisi won't find it easy. Yi ti niriba maa so yi ti yiɣisi ti tooi find it easy. Niŋmi dundɔŋ ka di nyɛ yagoro mi life eh? Yes sir. Di chani ni bi nyɛ ti chɔɣinsi fast. Karim Karim yi yaa. N be Karim mɛdira. Karim yi ya n be Karim mɛdira. Di ʒe ni ti nya face to face. Yi di ʒe ni ti nya face to face. Nobody, nobody will answer for you. You will receive several questions. Karim, Karimiya, you have failed to prepare. That means prepare to fail. A taba maa ba? Bɛ zaa be nyaaŋa maa. Cham ti yɛli ba ni m bɔri ni bɛ zaɣ yino kam bo biɛhigu shee ka ti kahi yi kpɛŋ ŋɔ maa. Dama pumpɔŋɔ a yi kana ti lihi polisi niŋ nimmɔhi pam m-bɔri n shee. M mi ku chɛ ka bɛ gbaai ma naɣila yɛlimaŋli maa nti yi polo. Yɛlimaŋli yi bi yi polo, bɛ ku tooi gbaai ma. Bɛ mi yi nya zaɣ yino kam, bɛ gbaai ma. N mi kpahima puni polisi maa ni kana yili ŋɔ nti pihi li. To di zuɣu cham ti yɛli ba ni sokam bom biɛhigu shee. Din beni m-bala, ka lee yɛli ba, Kam ka n yi be, di ti ni miri ma. Yi gba mi be luɣili kam yi chɛ ya ka m mi. Din beni m-bala. Chama. Yeah, hello inspector. Eh, tin chaŋ maa vorigu ka nimaani. So kam zaa ha zon barigi nimaani. So so ka nimaani. Hali zoo gba kani. Ni yɛri maa hali ti yi di nyɛ tam baɣisi nimaani gba ti naan ku ba. Eh, eh, inspector. Yeah, inspector. Okay. Yes, sir. Thank you. Yeah. Okay, let's go. A mi ni bɔri ma bɔri shɛli. Ai, ŋɔ ni wula? Ti ni a di bi mali la zabiri, loori ka yɛn kpe bee a nyini shee na ka toma? Ka tom bi yɛl a shɛli, ka o chaŋ na kpe loori ka m-bɔri o gba tɔŋ tuma niŋ. Ka yi bi taai ni ban zaa yɛli ti a bi mara pindiri na maa, a bi mi ni a mali. Ka kaman bi mi ni yi bi mi ni ma. A ka chɛ a jina ni nya ka paɣa sa ka Ai, ŋɔ ni wula? Karim! Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim! Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Najat. Yes. I'm back. N kanna. Okay. Oh. Na zuŋɔ n-nyɛ zuɣusim titali shɛli Naawuni zuɣu na ʒi niriba biɛhigu ka binshɛli tibigi zaa. Wula zuɣusim m-bala? Maa ku chɛbisi ma ka chaŋ tuma ni kaman yi ni chani store ka yina palli maa kpaŋ n-zani taxi kpe. Ai ka nachimbil shɛba din yina loori maa ni ni bɛ bu ma. Naawuni zuɣu n ku niŋla nimmohi paa. N tɛha bɛ mi ninvuɣ so ŋun paɣi nyɛ a bee? Bɛ ku yɛli yɛli ma mi hal dino maa ti ku yaala o nini ŋme kaman wumdi tahi nyaaŋa ka m mini ba zaa yirigi ŋmaligi kaman nyɛ wɔɣiri so ni ku kanna. Man ni ŋmaligi lihi ka o kanna shɛm maa, man ni mi na kaman ninvuɣ yɛrisi maa yino m-bala. Naawuni zuɣu ashee ŋuni yɛn faai ma bahi. Ka o kana ti gbahi ba yaa, bɛ ku bu ba mi hal ka dabiɛm ti gbahi ma nyam ni ka bɛ ti ku guugi. Ka bɛ guui bɛ ni ku guui naai ka o yo loori maa ka chɛ ma ʒiya. Naawuni zuɣu. N ŋɔ ti pirim bihi yino, ti pirim bihi maa ni yino. Pa pirim bihi, pa pirim, man naan yɛla ni a bihi maa yino, Isata. N naan yɛla ni a bihi maa yino. Ni yɛra ŋɔ maa ŋun kamani bindiɛm buma maa ŋun dress n lan tom viɛli ni so lala niri maa. So a di bi baŋ. M bi baŋdi lana. O ku dress la wei shɛli a ku nya o gba a ku yɛn ni kamani yiya laasabu. O bi ŋmani kamani o zuɣu tumdi viɛnyɛla. Okay. So di chɛ ka ni kuna ni labi kuna man ni chaŋ so gba man bi lan ʒini labimi kuna n niŋ n ni bi larigi zuɣu zaa. So chɛ a suhu ʒiya chɛ a suhu ʒiya a yi daa nya inspector m-bɔŋɔ maa mi ka binshɛɣu ku tooi niŋ tiŋbɔŋɔ paai maa mi laa yoo. O ni bua bɛ ni bua na ka niriba mi ti gbahi ba ka so n-dee yɛli amaa di zabima pam ni bɛ baŋ lala niriba maa n-di bɔŋɔ Naawuni n naan tooi pin shɛli din bi yɔli n naan tooi pin gahindili ka chɛ a mi na jaachi n-je binshɛɣu din damda. Amaa a mi ti paɣiba dabiɛm. Ma di ni nya doo ŋuni o naan tooi maagi o maŋ biɛla gba lihi o face maybe o ti chirigi o gba Ko bɔŋɔ. Ma niŋgbuna ni di sɔhi shɛm amaa m tooi lihiri la a nini ni gba. Amaa amaa dunia ŋuna ti ku chɛ ma nahinga ti ti chirigi o. Naawuni n-nyɛ Naawuni yiŋga ŋun yihi lala niri maa polo Ti ti ka chirigi chɛ o. o di fama bahi. Ti ti chirigi o mani inspector n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn ŋun yɛn award o pam agba ka bɛ ka duɣi. Ayi ma a ya a bi bɔri bindiri shɛli maa. Okay okay nima. Ma mi ka. Yi ti bahi ti ma na shɛli. Boss, na bi chaŋ sili ti bo ka paago ka di nyɛ bo so ka di nyɛ yaala. Ʒiya ŋɔ. Hey, pass. Come here. Yɛlim shɛli di mirigiri a ninbihi lihiri ma, ka n daa pihi ma alaha baŋ maa ni n duuma maa, to n naba ayi a yiŋa ni m bua li labisi. Ka bi paagi a, n ku bu a labisi ka baŋ ni ti yɛrisi biɛla Naawuni zuɣu ka a beni maa. Yɛmma sheeji. Karim! Karim! Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim yinya. Karim! Karim yaa. Moya. Bɔri n bɔri binshɛɣu bia maa ni kpi hali ni zuŋɔ bipuɣimbila maa ba maa wula ka o yɛra? Yɛtaachi ni kpi hali ni zuŋɔ bipuɣimbila maa ba maa wula ka o yɛla n-zaŋ kpa o kum maa polo? O bi yɛli mi shɛli. O bi yɛli a shɛli, a gba bi bɔh o shɛli n-zaŋ kpa di polo. Nima, o O ku saɣi niŋ lala bini maa. O saɣi niŋ lala bini maa. Tɔri maa n ku ʒiya ŋɔ maa di yɛla n ku bɛ n suhu ni ka n ʒiya ŋɔ maa n bɔrila zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣu ni dali sunsuuni n chaŋ o yiŋ maa ni n ti nya o gba ni gbubi lahabali shɛli zaŋ chaŋ di polo. Bahi di zuɣu. Di tu ni a chaŋ ti wum o ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli zaŋ kpa bia maa kum maa polo, ka chɛ bia ku tooi kpi ti ŋ-ŋɔ, ka ŋun ku ku o yɛn yɛli shɛm. Touch n ku ku o ka binshɛɣu bi niŋ ka ti kɔŋ doli dihira ka a doli dihira wan doli nyɛ a suhu ni ka bia ŋɔ yɛn gbaai dikpala n ku ka binshɛɣu bi niŋ o polinsi polinsi bi tooni o binshɛɣu shɛli ka ti zaaha bɛ kpɛ n ku doli duu binshɛɣu ka ti bi niŋda so binshɛɣu ka di maa di niŋ taaya no yɛ maa di biɛri maa pam. Labi yɛl o, labi yɛl o jima. Jima labi yɛli. An pam, n biɛri maa pam. Kaman Mister Daya, m bi understand o life. M bi mi o ni bɔri binshɛɣu yɛtɔɣa ŋɔ ni. A ni ʒe o ni votumsi ni nyaɣi ya ŋɔ, pirinsi ŋɔ zaa ha. Sha bia ŋɔ puuni ka ku fɔhim ku ʒiya kamani di bi muɣisi a maa. Bɛ bia maa kpibu maa bi muɣisi a mi. Di bi muɣisi a ni yɛli nti ka ti baŋ ka chɛ ti ni ŋuna ti mi ni di muɣisi ti. Ɛhɛn. Niŋmiya suɣulo. Dagbaŋ kpamba ŋahiri bɛ ŋahili wahi zuɣu. Naa bi bɔri ka chaŋ tira. Bee gba warila waa ka gba tuui kɔŋko n-wari li. Yɛlimi o zaa. Kambɔnnim baŋsiya kiipa. Gbali pili zuɣu. Ka waa yina. Balipini zuɣu ka chandi yina. Balipini zuɣu ka guubi yina. Naanzu buwa bɛ wari waa. Bɛ gba warila waa ka balimi gɔŋ. To n ni bɔri ni n yɛli ya shɛm zaŋ chaŋ n zo maa polo. Di zuɣu ni fo ŋɔ maa di pala n fola yoli. N na fo ŋɔ maa n tɛhiri tɛha biɛri. Tɛha biɛri kam bɛ duu tɛhiri ka fo ŋɔ maa di pala n fola yoli. To di zuɣu ni mali shɛm ni n tin ya. N o wa waa wa biɛɣu n kpaai naa dam bahi. Ka naa kam mi dam ka bi kpaari bahira. Yɛn baŋla tom n gbaagi n zo maa. N zuɣu ni bɔri ni yɛla shɛm, yi di mi n pun yɛli ni polinsi bɛ bela man nuu ni. Yɛlimaŋli n-nyɛli, pirinsi bela n nuu ni, ka n ni tooi tum ni bɔri ni n zaŋ ba tum shɛlikam. Dinzuɣu ni yɛn niŋ shɛm, yɛn zaŋla n zuɣu maa yɛtɔɣa n-niŋ pirinsi nuu ni, ka doli tiŋa. N ku zuɣu maa. N bi deeri yɛli maa. Bɔha nya nya. Zuŋɔ goli n-ku bala. Polinsi maa ti bi wumdi bɛ lahibali. A mi bɛ ni lee ku n zo maa shɛm maa, din chaŋla free bee? Domi hali ninsal. Di biɛma pam n-gari. M bi chɛ polinsi maa n-dihi ba pam zaŋ chaŋ yɛlli ŋɔ maa zuɣu. To amaa bɛ bi bɔri ni bɛ nya n-nya di nini ni nya shɛli. Dinzuɣu n yɛr a ŋɔ maa, m mini pirinsi maa zabiya pam, ka ti zabili maa ka di ka zabuɣisi. Dinzuɣu ka shɛli zuɣu ka n kana maa. Yɛlli maa ni lihiri shɛm maa, n lihimi ka n nya pirinsi maa. Dinzuɣu ka n kana yili ŋɔ maa. Ni m mini a ti zaŋ ti kpayan zuya n-gbini taba m-baŋ ti ni yɛn niŋ n zo maa shɛm. M bɔrimi ni n zo maa baŋ ni shee o kpahi gbubi o maŋ zuɣu maa. To alahichi! A nya ban ʒiya ŋɔ maa? Bɛ zaa yino kam o nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi gbaagi n zo maa ka zaŋ o bahi. Ka o baŋ ni bidibisi beni mi ka bidibisi ka bi beni. To nyɛ n zo maa, o yi timdi limaŋ niŋ gbunni, to zuŋɔ dabisili ŋɔ o ni baŋ ni o tim laandaŋ gbunni. O yɛn mol o mi! O mol o! Di zuɣu baŋ ni di maa baŋ kaman o ni tam o ni bi tu ni o pa so. Di zuɣu ka di maa yɛn nyɛ n sabilim. Ni ʒiya ŋɔ maa, n na mali yaa ni ni tɔbu bahi di zuɣu ka o baŋ ni wɔɣinli gbaag o. N nyɛvili yaɣ yiŋga ka o dɔhigi maa. To n baŋ ni o dɔhigi jɛmgbeli nyɛvili. Alaji. Alaji lihi yɛtɔɣa maa ni ni lihimi di ninni. Alaji lihimi yɛtɔɣa maa ninni. Alaji baŋ maa yɛn kpuɣi yɛtɔɣa maa zaŋ ti sɔŋ shɛm. Alaji.